Gaw, ndai aten kaw na, anhte shara rai nga ai, Hpai Ganu hpe e, shi sharawt dat ai, kyu hpyi wunli la ai lama hpe e, ndai aten kaw na, hpang sa wa ga. Makam masham, myit mada ai hte, tsawra ai myit, ngu ai lam masum rai nga ai. Rai timung, dai hte hta grau kaba ai gaw, tsawra ai myit rai nga ai. Akyu hpyi ga. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni Madu hpan da ya nga nhtoi hta, anhte marai hkum ngau shagu wa, kadai mung kadai tinang hte seng ang ai, man ang ai, magam bungli ni hpe e galaw gun hkran shachyen shaja la lu saga ai law. Chyeju dum ai. Dai na, na ten hta rai timung, anhte jinghku jingyu ni, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nga ai hpunau ni, ndai daram wa mi zuphpawng de let e, anhte hpunau sha Hpai Ganu hpe e shi sharawt dat ai, wunli la ai, chyeju shakawn htawng, akyu hpyi lamang hpe e hpang na matu anhte ya ndai ten hta jin jin rai nga saga ai re. Ndai zawn e na, rau sha Karai Wa man e sa shang wa yang, anhte a ra rawng kawng kya ai, shut hpyit mara ni mahkra hpe Karai Wa raw kaw ningseng kau ya nga mi. Dai na, anhte Madu hpang de sa shang let e, chyeju shakawn ai, wenyi n-gun gaw jawm la lam mahkra, Karai myit ra ai hku rai u ga, Karai shaman chyeju a singgawm hku hta e rai lu u ga, shaman ya nga myit law. Wa Karai Kasang e, anhte nawku hpawng hte na, lamang mahkyen hpang wa kaw na ngut re ai aten du hkra, Chyoi pra ai Wenyi hku hkru ai lam gaw ya nga myit. Karai a mungga hpe hte e n-gun jaw la na rai nga, anhte hpung up wa shanglawt shanglawng hku nkau hpe mung Karai Wa shaman ya nga myit. Chyoi pra ai Wenyi n-gun gaw jaw ya ai hte e, Karai nang Wa myit ra ai hku na, tawn tsun lu na, tawn tsun shangun mayu ai mungga ni hpe e, shalai yu la ya lu na chyeju anhte hpung up wa ntsa shaman ya nga myit law. Na la madat hkam la ni marai hkum ngau shagu, Karai a mungga hpe e jawm hkam la nna, tatut sak hkrung lam hta mung akyu shawn chye la sa wa let, marai hkum ngau shagu mungga hte hkra rai na asak hkrung hkawm sa wa lu na chyeju mung shaman ya nga myit law. Myit masin, ahkying aten, hkumhkrang mahkra hte hte, ndai nawku lamang mahkra hte hpe e, anhte hpe e tsawra let lam wai ai tsawra myit dam Madu Yesu Hkristu a mying ntsa hta akyu hpyi ap da ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ndai ten hta, kyu hpyi la madat lam ni hpe e, shana ya myit ngu tsun nta masha ni woi u ni hpe e, ten jaw ai. Ganu hpe e sharawt sha ai hpawng e, anhte hpawng hpung nga hte maren, gaw ai sa du dum ai madu dam a, na lahkawng ga na salang ni hte ramma ni yawng hpe e chyeju dum ga ai, hpung gara hkap tau la ga ai. Nang hte na, nau Ganu hpe sharawt sha ai hpawng hta e, kabu gara shanglawm ai, yawng hpe chyeju dum ai, nna, matut na htim ra ai mahkra hpe i shada, anau ni mung n kung n kang ai, re majaw gaw, hpa baw ra yang shada, shadum jahprang na, yawng chyawm, ding sharai na, chyawm galaw hpawng, ding Hkristan dinghku, chyawm shabyin ya ga, ma yawng hpe, chyang nhtang galum hpyi hku re law. Anhte na, dai na, nawku hpawng ngut nna, hpade galaw ga ngu re she, yawng a, ngai hte ngai na, i, ndai hkan gaw, kadai majaw lup galaw sha rai jang, ngai yawng a matu mi, lagaw gang ai tai na, kun na, dai na, mung tsun rit tsun ra hkawng ga na, salang ni ma hkrum ai re majaw, dai na, kyu hpyi na, ngu re ngu na, dai na, galaw ga re. Anhte na, hpa na gaw, nawku jawng gaw ra ga za ni i, anhte na, 18 ya shani, hkungran poi rai nga yawng hpe bai, gara, atu dung lawm na matu, shaga dat ga ai. Kyu hpyi dum lu i, nta de nga ngai, shi, nu, ma, aba i, ba hkan nu wa ni ma i, ba hkan nu wa ni, shawng nu wa ni, bawk nu wa ni, mai bawk ko ya si lung bawk ko mi ko nga mu si te ko mai bawk mu si na nga. Kwan ta tu si. Bawk sa bawk a mu tu nga. Mai sa nga ta ta rau ta. Kana ya jang. Kana jang ma hkyen jang ma du sha ni ma nga de jang sha ma. Ya wa ga ma de ko na. Karai Kasang e, nang wa hpe chyeju dum ai. Shani shagu na asak hkrung lam hta Karai Kasang lam woi nga majaw, tinang hte seng ai magam bungli, galaw lu ai. Dai ni tup mung anhte ra magam bungli hta hkawm sa shakut shaja lu sai. Saw shaga hte maren, chyum mungga hta Karai Kasang matsun da lam law law hta na shinggyim la hte num rau nga dinghku de let Hkristan dinghku de na matsun nga ai hte maren, nang wa a hkaw ahkang jaw ai hte, Shadang Myu Awng hte Jan Nu, Hkristan dinghku de na ahkaw ahkang nang wa lam hpaw ya sai chyeju dum ai re. Anhte amyu sha ni htunghking nga ai hte maren, mayu dama, shada hkungga hku nna, hpuja ni, gun jaw gun ya lam hte, shawng lam a matu, mayu dama lahkawng maga, jawm jahkrup let, Karai mungga hta, Karai Kasang a tsawra myit hta, galu kaba, mayat maya wa na matu, galaw ra lam law law galaw lu sai majaw nang a hpe chyeju dum ai. Ya ndai aten e, mayu rai nga ai lahpai ni dum nta hta, Jan Nu, Hkristan dinghku de, shakut shaja sa wa na, hkrun lam hta Karai Kasang lam woi na matu, dum nta masha ni hku nna, akyu hkyi dat ya lam, shaman dat ya lam, dai mungga hte lam madun dat ai lam galaw na, hkaw ahkang nang wa jaw sai, chyeju dum ai. Shinggyim masha re majaw n hkum n tsup ai mara, anhte lu ai raw dat seng kau ya rit. Karai mungga hpe chye na lu ai ahkaw ahkang wenyi machye machyang lu la let, tinang a asak hkrung lam hta dai mungga gaw anhte hpe n-gun shatai ya nna, tinang a matu mung, Karai Kasang shangun ai sasana magam daw jen hta mung nhtoi tai lu ai ahkaw ahkang, Jan Nu a ntsa e mung, shi a Hkristan dinghku nnan a ntsa e mung, dai na rau hpawng de nga ai dum nta masha ni hte anhte sa du ai ni langai hkrai hpe, Karai kalang mi bai shaman ya mi. Mayu dama lahkawng maga na, dum nta masha ni, tinang buga de mung nawk nga nga re, anhte Chiang Mai kaw sa nga ai majaw, ndai gaw ni nawn ai makyin jinghku ni hte rau, Karai man hta hpawng de let akyu hpyi ai aten, buga de nga ai, Jan Nu a kanu ni, kahpu ni hpe mung myit dum ga ai. Ndai shiga na lu ai majaw, chyeju nnan hta kabu gara asak hkrung lu ai ahkaw ahkang, Jan Nu a kanu a ntsa hta mung ngwipyaw hkam kaja, hkumhkrang hkam kaja, chyeju lu la shangun rit, kahpu hte dinghku masha ni a asak hkrung lam hta mung dai hte maren shaman ya mi. Ja awng ja brim, dum nta masha kahpu kanau, lawu lahta ni yawng a ntsa hta mung shaman ya mi. Kamoi rai nga ai du kawn hka jan, machyi makaw hkrum ai, tsi tsi hkam la let ya dum nta de bai du ai lam chye lu ai, asak hkrung lam Karai Kasang lam woi. Nkau mi gaw mani anhte ningbaw wa tsun ai zawn, America hkan gaw maigan du hpe rai sa, maigan nga ai rai mat sa. Ya nang gaw anhte mung maigan nga ni hte gale sai i, maigan du hpe n rai sai. Moi ashe Israel ni mung Egutu mung hkan du ai shaloi, maigan du kun, maigan nga kun, dai ten gaw mat hpung ting gara hkrum hkrak n chye. Dai yang na za de na, htet la ai nang hkrum ai, nang hkrum ai, Karai Kasang moi kaw na lajang da, ndai Jan Nu nnan sa wa i, Ja Awng, Ja Nu, Ja Brim, Ja Awng hpe n maw ya, loi bung bung re, Myu Awng hpe yu la ai hte hkum ai myit dai yaw. Karai Kasang lajang da lam wa, aw, ndai kaw re hka, ngu na nang dai hku myit la ra. Anhte langai hkrai a asak hkrung lam dai hku rai ra. Kalang lang ngai byin na, ngai ram na, sha naw moi moi ram na, Chiang Mai du ai shadu rai nga, ya myit yu yang n rai hka. Karai Kasang ngai hpe, Karai magam gun lam matu gyam, gyam, gyam rai jahtum ai Chiang Mai WCC kaw wa gyam nga ai ngu mu ai. Dai ning mu hte sa mat yang, tinang chye ai hpe tawn da nna, dai yan tsawra myit yawng mat hkra hkra hku galaw na, dai hku byin ai. Dai majaw, galoi mung, myi sha hti ai hpe madat yawng, hpunau ni myit hkrum na rau hpawng nga gade taw nga hka. Gade hpawng tim ndai gaw gade shalaw timung, myit n hkrum na gaw n jaw ai. Nta gaw, Myu Awng gumhpraw gade wa la wa tim nan myit n hkrum yang gaw n jaw ai. Jan Nu hpa galaw kun n chye, ya hkungran ahpang naw galaw na re, sa wa ten hta. Mara dat ra lam nga na, myit kanu ra nga, myit kanu ra aten nga na. Yawhan laika daw kaba 15, kaji 1, 2, 3, 4, 5, hti na yaw. Ngai gaw tengman ai tsabyi ru rai nga ai, nye Wa gaw tsabyi sun madu rai nga ai. Ngai hta asi n si ai lakung shagu hpe gaw, shi krum kau na wu ai, asi si ai lakung shagu hpe chyawm gaw, asi grau si u ga nga, tsan kau ya na wu ai. Nanhte chyawm gaw, ngai nanhte hpe tsun da ai mungga majaw, ya e pyi asan apra rai nga manit dai. Ngai hta noi nga mu, ngai mung nawn nanhte hta noi nga na nngai. Tsabyi lapung gaw tsabyi ru madung hta n jung n noi yang gaw, shi chyu sha asi n si lu ai zawn, nanhte mung ngai hta n jung n noi myit yang gaw, asi n si lu na myit dai. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai. Nanhte gaw lapung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Ya, Hkristan dinghku de shangun ai yaw shada lam gaw, anhte myit dai hpe ga mung shut chye ai. Nan hpawng myit, sara moi wa grai myit dai, ya ngai dinghku de gaw, atsawm nga na, ma ni law law, shangai sumshaw ni law law ta, grai sin pyi ai dinghku nga na re, shanhte hpe shai hkra shakut na re, laman myit kun, dai hku myit yang gaw, mungkan hku jaw timung, Karai Kasang hku n jaw ai. Karai Kasang yaw shada lam gaw, shi hte noi nga na matu re. Ya shi hte noi na matu, nanhte a nawku hpung nga ai, Wunpawng nawku hpung hte galoi mung noi nga na, ya hkungran lai mat jaw, nan hpung bai hkawm mat yang, hkungran lai mat dai lang hpung hta na, du ai shara gaw, nawku hpung hte matut mahkai ra ai. Myi tsun ai hku mungkan hku myit yang gaw, Hkristan tai myit n ra, Hkristan n re ni grau asin pyi taw nga, anhte Hkristan tai ni gaw, Karai Kasang hpa gaw yaw shada ai ngu ai ntsa gaw sak hkrung ra, myit pyaw na ai hkrak ai. Dai majaw, nan Hkristan dinghku de mat wa shaloi, kanu ni gaw grai ahkyak ai, sara hpung up tai wa gaw, sara jan ma, tsawmra lawm ai, dai na shi n lawm ai, shi lawm ai. Sara kam ai, sara sharawng gaw kaga ai rai wa, bawlung ni, dingse ni, shaboi wai ni, kaga yawng dan kau nna, mai kaja tik e hku sak hkrung hte chyinghkying dum ai. Dai na, na la sai mungga hte maren, jan nu a ntsa e mung, ningrum ningtau rai nga brang nan, myu awng a ntsa hta mung, mungga na la sai langai hkrai a asak hkrung lam hta, Karai Kasang anhte hpe matut na jai lang let, Karai Kasang ra ai lam ni hpe wenyi hku chye nna, Karai Kasang hte rau kabu gara sak hkrung lu ai chyeju shaman ya mi. Madu Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Lu masha hkyen la lam hkawm lu masha matu mung anhte chyeju kawm ga. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai na anhte nau sha rai nga ai, shi hpai ja nu hpe e, shi sharawt dat ai, shadang lam ai brang nan hte e hkungran ga shaka la na matu, nang Wa Karai Kasang law shadawng shada ai Hkristan dinghku de sa wa lu na matu, dai na, yu ni hku na shi sharawt dat ai akyu hpyi lamang hpe e, anhte amwi pyaw hte sha, galaw la lu saga ai chyeju dum nu re, na la lu ai mungga a majaw chyeju dum nu re, mungga hpe madat shalai kau n re ai sha, gaja wa nan mungga hta manoi mana let ai asak hkrung hkawm sa chye lu tai lu ga, shaman ya ga mi. Dai na, dinghku du madang sha ni tsawra hkaw n ga ai matu, shawang myit kaba hpe, malu masha ni hpe mung daw jaw daw ya na matu, hkyen lajang da nga ma ai re. Hkyen lajang da malu masha ni anhte maren hkungau hkam la lu ai shaloi, ra nga ai wenyi hpring atsam, ra nga jang, ra nga ai hpung hte hpung sha chyeju, ra nga ai chyeju nlang hte hpe Karai Wa hkrum sut let, n-gun atsam ningnan ni hpe ban da lu ai malu masha mung chyeju shatai ya rit. Dai na hkyen lajang ya nga malu masha ni hpe jawm hkam la rai nna, mayu jam a majing jinghku anhte hpunau ni yawng hkra hte, magyep kap ai hte, tsawra myit magyep kap ai hte, garai myit ra ai, garai myit du myit dik ai, Karai mungdan gaw de wa ai asak hkrung lam de e, anhte sagrau sha jawm hkam sa wa lu na chyeju, nang Wa Karai Kasang shaman ya nga myit law. Wa Karai Kasang e, shakawk ni hta mung n sen ai se hpung hkrup hkrup ai chyeju hpe hkam la lu u ga, lu bu sha bu ai chyeju mung rai hkrup hpe matut na shaman ya nga myit law. Malu masha hpe e garai hkam la shayang Madu Yesu Hkristu a mying hta chyeju shakawn ga ai Wa e. Amen. Anhte ni mahkawn langai hpe jawm shakawn ga, mahkawn 6393, mahkawn 6393, Yesu tsawra ai myit, dai mahkawn hpe jawm shakawn ngut ai hpang, anhte hpung up shara kaw na shaman ya rai nna, amen sha masum shakawn ai hpe e, dai na nanhte nawku daw jau lamang hpe hkrit sa da ga law. Mura jang, rau jawm shakawn ga. Tsawra myit yawng ga kaba ai sumsing laga de yu sa, anhte hte nang tut nga na mai, na chyeju sha dik la nga. Ru ya hkrum ai kraw lawang hta, na tsawra wenyi ba. hkum na anhte hpe lam woi ai, jahkum tsup ai, jahkung jahpan ai, galu kaba wa sharin ai chyeju gaw, Hkristan dinghku de sa wa na matu hkyen nga sai, nang wa mungga hpe madat nga ai, shi sha, Lahpai Ja nu a asak hkrung lam a ntsa e mung, shi hte seng ai lawu lahta kabu kanau, dum nta masha langai hkrai a asak hkrung lam hte, dai na rau sha ndai shara hta hpawng de let, mai kaja magam bungli hte garai shangun ai magam bungli hta rau, mungga hta hpawng de nga, anhte langai hkrai a asak hkrung lam hte magam yi ngam hta, Karai kaw na dai awng dang kabu gara shangun ai chyeju, htani htana prat dingsa anhte hte rau anga nga u ga law. Amen. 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 Manang gaw bawlung poi nga re. Bawlung poi nga. Masai gaw, Facebook gaw grai mu le. Nang mung yum bang zawn nga nga. Ra gaw na hpa re. Yo, yo, bawlung poi nga. Anhte kasha rai nga ai lam e gaw, nan yan, bai, nan nu a, je sa wa, nan hpang wa kaw na, ndai, janghtung kasa ngu nna anhte nbawk hku hkrum na hte maren, anhte ni galaw sa wa re, ya dai ni gaw, myit pyaw, Hkrit Kasang dinghku, ga shaka dinghku de la, nlang lu sai, dai ni gaw, anhte a magam bungli gaw, Karai Kasang lawm nna, chyeju hpring sai, anhte a magam bungli gaw nlang sai, ngu nna hpe, masat masat galaw ai hte, anhte a magam bungli mung nang kaw e ngu saga ai, ngu nna, janghtung hpe nang hkum htim da saga ai hte re law. Nang n-gup re ai lam kaw nga na re, nanhte hta ni, n ntsa mung anhte grai hkungga ai, rai timung, ndai gaw, kanu kawa lahkawng ga na n nga re ndai, galum na ai kasa ni, myit su ni, kanu kawa hku nga ni yawng hpe, anhte mayu daw ni hku na mung grai chyeju dum ai re, rai nna ndai, kana de gaw ndai kasa, galaw dawng mat wa ai i, hkrak na yang gaw grai ahkyak ai hku galaw na re, rai timung, shara hta hkan nna, masa hta hkan nna, shada hta galum, dinghku de yan ai, dinghku de mat wa yan hpe mung i, galoi mung, n hka ai sha, yawng yu, galum mat wa ga, shanhte dinghku mung, ngwipyaw, hkam ja let, mayat maya mat wa ai shani du hkra, yawng matsun lu u ga, ngu nna, ngai myit pyi wa hkrum na mung, nanhte dama la kasa la ni hpe, lagaw tawng dat ai, ndai hte re, ndai hte yu wa ai. Myit chyi ni hte jan ni ya, la maga de mung, tung yu ngang kanu kawa nga mung du ni, mi ba de mung, sha ba de nga mung, na hta dai na, anhte jawm galum jawm hkrai ai hku na, sha hkawn na ga, ni shaja ngang gaw, anhte buga de nga mung na, gaw, n lup hkra naw ze ai nga, na gaw num nan nan la nan hte ra ai hku shala ai lam nga, na hku de hte mayu shabawn i, hku de na ten hte mayu mayu wa ai, ten ya hte naw gaw, ndai hku hkum tsup ai lam sha hte, lang shaw ai lam sha hte, hkrak madung law, ngu ai hku sha hte, la lu sai ngu ai hte, Hkawn ten, shapram ten, shakram ra sai. Grau ren dik ai ten ni hkap tau la sai. Laksan chyeju ningnan hpe lu. Ten nu dan sawng hta bai prat rai sai. Tsawng myit aran hta bang shada myit ma. ni hkap tau la.